Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabellunna abdhina tor-mator, abdhina biyasa Fatihah, ghâ-moghâ sè èpadâpa' abdhina ta' namong dhâddhiyâ ghiyâk, ta' namong dhâddhiyâ ghâjâ', tapè dhâddhiyâ tambâna èlmo, sajân tako' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, sajân sregghep rèng atarètan, rèng abhâlâ, rèng atatangghâ, sajân kowat ajaran Islam, meneguhkan NKRI, Al-Fatihah dâ' Rasulullah, sadhâjâ keluargana, sahabatta, tabi'in, tabi'it tabi'in, ulama, solehin, auliyaillah tis'ah alladzina hum ballaghu dinal Islam ila baldatina Indonesia, wa jami'i muassis Jam'iyah Nahdlatul Ulama, sadhâjâ sè ghâdhuwân sangkol rabâsan è ka'dinto, bângaseppo abdhina tor para ajunan sadhâjâ, ghuru-ghuru abdhina tor para ajunan sadhâjâ. Innallaha yuqaddisu arwahahum wa yu'li darajatihim fil jannah wa yu'idu alaina barakatihim. Tsumma ila jami'i qulubina abdanina, asallahu yaftaha alaina bil hikmah ala ma nawaina wa ala ma nawahu aslafuna salihun wa ala kulli niyatin salihatil Fatihah. Fatihah sè nomer 2, atorraghi ngèrèng dâ' ka Malaikat Mikail. La-mola Malaikat Mikail pas bisa obâ karep. Karna manabi samangkèn ojhân, karna ka'dinto pakon dâri Allah, bân Malaikat Mikail ka'dinto èpakon kaangghuy matoron ojhân sareng Allah. Ghi abdhina jhughân nyo'on ka Allah, ghâ-moghâ Malaikat Mikail èpamendhâ' ghâllu makènè' sakonè', tèngghi. Pas khoso, pas ikhlas, mongghuwân. Ya, ghi-laghiyân. Al-Fatihah. Billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya, parkara pagghun berarti Malaikat Mikail la padâ ta' nèng rembhâk. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad Rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa jami'i man tabi'a sunnatahu wa jama'atah min yaumina hadha ila yaumin nahda, amma ba'du. Ashabal ma'ahid, ashabal madaris, ashab majlis zikir, para alim, para ulama, para romo kiai, guru ngaji, ma' kiai, wabil khusus ajunan guru abdhina sè dhâri Pondok Pesantren An-Nuqayah Latè, sè abdhina arassa cè' cangkolangnga nyebbhut asmana, salèrana sè molja Kiai Ainul Yakin, ra'akumullah wa hafizakumullah, dzukhrana walil ummah. Ajunan sadhâjâ para kiai, pengurus Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama Kacamatan Pasongsongan, bhâghus dhâri unsur syuriyah otabâ tanfidziyah, sè sadhâjâna bângèt abdhina molja'aghi, sè jhughân mungkin sabâgiyân ta' sempat abdhina ta'aruf, rassaèpon abdhina cè' cangkolangnga anyebbhut asmana ajunan, sè sadhâjâna, sakalèyan aghi' sadhâjâna abdhina bângèt amolja'aghi. Ajunan sadhâjâ pengurus ranting sa-Kacamatan Pasongsongan, bhâghus dhâri unsur syuriyah tanfidziyah sè bângèt abdhina molja'aghi. Sadhâjâ hadirin hadirat, sadhâjâ pimpinan banom tor lembaga Nahdlatul Ulama dhâri sadhâjâ tingkatan, bâdâ sahabat Ansor, Fatayat, Muslimat, mungkin bâdâ IPNU, IPP, tor sadhâjâ banom sè laèn sè sadhâjâna bângèt abdhina molja'aghi, tor bângèt abdhina banggakan. Sadhâjâ Nahdliyin Nahdliyat rahimana wa rahimakumullah. Èkaloppaè tuan rumah, sahibul manzil, sè aparèng tempat, sè abdhina amolja'aghi. Asokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala sakonè'en kalabân lafat alhamdulillahi rabbil alamin. Pakajâ, korang kajâ, shalawat serta salam moghâ tettep tèbâ dâ' junjungan panodan kacakebbhâng abdhina, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon abimbing abdhina sareng para ajunan, anglèbâdhi sahabadhâ, tabi'in, tabi'it tabi'in, ulama sholihin, sampè' dâ' ghuru-ghuru abdhina, sehingga abdhina ajunan bisa ngartè paham sè samastèna èlampa'aghi dâlem kaodi'ân. Maka sakonè'an kalabân lafat, "Allahumma sholli ala Sayyidina wa Maulana Muhammad." Nyo'on sapora, para rabu, kalabân lekkas. Mangkèn haul muassis. Atas nama cinta bân rassa èsto. Aslina acara mangkèn ka'dinto tello'. Abdhina parèng onèng mangkèn aslina ka'dinto. Abdhina parèng onèng rapat penentuan proker sareng DPR Kabupaten Sumenep. Abdhina diundang. Bânnè diundang, diberitahu kemarin ka'dinto jhâ' arè mangkèn ka'dinto rapat. Kemudian sè samangkèn polè bersamaan kalabân rapat Forpimka è Pragaan, asli bersamaan. Èngghi pas è ka'dinto. Tapè atas nama cinta, atas nama èstona abâ' dâ' NU, maka abdhina lebih memilih hadir dâ' ka MWC NU Pasongsongan. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya, akopa'. Bâ, kan karè maksod jhâ' akopa', èngghi abdhina kan mator, bânnè èondang, pon abâlâ, jhât ta' èonjhâng. Maksodda èonjhâng ka Songsongan. Hadir ka kamma jhâ' ghulâ ghun èberri' onèng. Kan ngabâlâ ghi' buru jhâ' ta' èonjhâng. Ngara apèkkèr ngara la. Jung, yo, èsto ongghu kèyaè kondo. Jhâ' rèng ghun abâlâ, jhâ' rèng bâdâ rapat proker sanèka jhân maksodda. Forpimka jhâ' kecamatan. Ghi bânnè kaulâ èondang nèka. Bhunten ghun aparèng onèng. Kaulâ jhât aslina èondang ka kanto. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngara pèkkèr, èsto ongghu kèyaè, ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu sè abdhina molja'aghi. Napa nèka, Bang? Terros iki? 10-50 mennit nèka, Bang. Terros? Sampè' kol 3 ta' èngghi? Ya, mara ghântè. Iyâ, geng la apora. Widim bagi ai tegera ceramah pang tangker lebbi 3 jam. Para rabu bâdâ pertanyaan. Aponapa abdhina sareng para ajunan mè' kodhu ber-NU? Ngartè sampèyan ajunan? Aponapa abdhina mè' kodhu ber-NU? Kan ka'dinto apètanya abdhina sareng para ajunan. Anya-tanya pèkkèr, arapa ma' bâdâ NU? Arapa mè' bâdâ NU? Bu, ma' bâdâ muslimat, fatayat, agam seragam, kodhung alan samalèn. Ma' kodhu bâdâ perkumpulan dan, la arapa sè penting bâdâ Islam mah. Betul? Anèka bâdâ jawabanna. Mangkèn èjellassaghi. Abdhina anokel dâri para rabu, dhâddhi abdhina sareng para ajunan mè' kodhu ber-NU. Jawaban sè nomer sèttong èngghi ka'dinto, karna NU ka'dinto para rabu aropa'aghi jâriyâna Syaikhona Kholil. Jâriyâna Kè Hasyim Asy'ari, jâriyâna para ulama, para kèyaè sa-Nusantara, Jhâbâ Madhurâ, sè è bâkto dhimèn membentuk ka'dinto. Ma' kodhu èjâgâ. Karna kalabân ajâgâ aslina abdhina sareng para ajunan, para rabu sè abdhina molja'aghi, secara ta' langsung abdhina ajunan bhâkal èpasaktè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana bâdâ dhâbu, "Kun ru'atan wa la takun ruwatan." Dhâddhiyâ bâ'na kabbhi rèya orèng sè aghâ-jâghâ, sè abât-rabât sè bâdâ, bânnè amet-romet sè bâdâ. "Wa la takun ruwatan," bâ'na jhâ' ghun dhâddhi tokang carèta. Ayo rabât. Karna kalabân bâdâna abât-rabât dhâtingghâlna bângaseppo, èpasaktè abdhina sareng para ajunan. Amin, ya rabbal. Ma' ta' mator saka'dinto, para rabu. Bâdâ hadis kè, bâdâ. Ka'dinto lakar dhâbuna dâri Rasulullah bahwa kita ka'dinto kalabân aghâ-jâghâ bur-lebburna bângaseppo, abât-rabât bânnè amet-romet sè bâdâ sè lakar jhât èjâriyâghi bângaseppo. Ka'dinto carana abâ' sopajâ abdhina sareng para ajunan èpasaktè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhâkal èpabhâjhrâ, èpajhâjâ kaodi'ân abdhina sareng para ajunan. Napa hadisnya? Bâdâ. Pèrengngaghi. Rasulullah adhâbu sampè', "Ihfaz widda abika la taqta'hu fayutfi'ullahu nuraka." Jâgâ bur-lebburna bângaseppona bâ'na jârèya. La taqta'hu, jhâ' sampè' pegghâ'. Fayutfi'ullahu nuraka, maka Allah bisa memadamkan cahayamu, maka cahaya ka'dinto abdhina sareng para ajunan bhâkal ta' èpanemmo bârâ', ta' èpanemmo tèmor. Anapa? Posang è legghâna, mon la abâ' ta' enga' dâ' bângasep. Ghânèka lakar ponapa bâdâ kèyaè sampè' adhâbu mara, orèng seppo rè jhâ' ghun palar sabâna, tapè palar sabâbbhâ. Ènto jelas. Pakon dâri Rasulullah, jâgâ bur-lebburna kèyaè. Mon ta' kèng karna saktè Indonesia ka'dinto, para rabu. Beberapa hari yang lalu, tello arè abidhâ akompol abdhina neng è hotel Singgasana è Sorbhâjâ, apolong sareng para profesor doktor lulusan Suriah sareng sebagian Badan Intelijen Negara. Tello arè tello malem abdhina. Napa sè dibicarakan? Membicarakan tentang kita, tentang Indonesia, tentang keberislaman, tentang kenegaraan. Napa yang terjadi? Aslina, para rabu, mon ta' kèng du'ana para ulama sareng para kèyaè sè èamènè sareng para ajunan sè tok-antok panèka, sè la du katondu rèya, ghâmpang orèng lowar panèka maancor Indonesia. Aponapa? Lèbât drone. Dalam berita terakhir yang diterima, aslina, è attasan ka'dinto, orèng lowar sè ngacowa Indonesia, ghâmpang. Sampè' mangkèn, tapi data terakhir diterima, aponapa? Ternyata ta' leddu' dan radarnya ka'dinto ta' metto, Cè'. Alhamdulillah. Nèka saktèna abdhina sareng para ajunan ghâ-marghâ polana ponapa? Lebur abât-rabât bângaseppo, nandinana bângaseppo, napa polè nandinana ghuru kan. Kon, ngartè ghi, ngartè ghi? Ngartè, ngartè. Anapa can mè' kodhu bârâ'? Anapa? Abât-rabât sè bâdâ bânnè amet-romet sè bâdâ. Ngartè? Dhâddhi, ber-NU ka'dinto dijaga. Karena ka'dinto para rabu, NU ka'dinto nandinan. Para kèyaè akompol sanusantara panèka. Abu berrâ'. Bâdâ orèng ka'dinto kadhâng samangkèn alebbiyân mabâdâ polè katèmbhâng aladhin sè bâdâ. Nè, èmodhi. Bâdâ dhâbuna bângaseppo. Bâdâ kan orèng ta' endâ' mangkèn ka NU nèka. Paocan, "Engko' ta' noro' NU satèya, tapè engko' noro' NU-na Kè Hasyim." Bâdâ tadâ'? Bâdâ tadâ'? Mon bâdâ ghânèka, tarètan, manabi bâdâ ghânèka, tarètan, aslina dil-modila akadhiyâ mator kadhi ka'dinto. Dil-modila ngoca' nga' rèya, wa. Engko' ta' noro'a Islam satèya, tapè noro' Islam Rasulullah. Coba bâdâ ngajhi. Betul? Sekali-sekali tepuk tangan gitu, bro, gitu loh. Tepuk tangan untuk Nahdlatul Ulama. Ngartè? Dhâbuna bângaseppo nga' nèka, tarètan. Nè, nè, èmodhi, èmodhi. Nèka ca' Arab nèka. Hifdzul maujud aula min tahsilil mafqud. Abât-rabât sè bâdâ, aroktè sè bâdâ, ka'dinto lebbi utama katèmbhâng ngasèllaghi bhârâng sè tadâ'. Ca' Madhurâna bângaseppo sèngko' adhâbu. Dhâbuna bângaseppo kadhi ponapa? Mara nèka, tarètan, dhâbuna bângaseppo. Aghâbây rèya apa, Cong? Ameccè' rèya, Cong, lebbi ghâmpang ètèmbhâng aghâbây. Betul? Dhâddhi mangkèn jhâ' sampè' abdhina sareng para ajunan ta' èghâbâyyaghi bâddhâ sareng para kèyaè. Namanya Nahdlatul. Lengkap nèka, dâri attas sampè' ka bâbâ nèka lengkap. Lengkap sara'. Jhâktèna, tarètan, NU adalah sebenarnya negara dalam negara, tapi tidak pernah mengganggu negara. Jhâ' sakènga mangkèn pas pamarènta nèka pon la ta' kowat mimpin. Bâgi ka rèng NU, insyaallah lastarè. Tepuk tangan ta' dâ' iyâ rowa, ra. Pamarènta la ta' sanggup. Karena ghenna', strukturra dâri attas ka'dinto ghenna'. Bâdâ nyamana, yu, saporana èngghi, kadhâng bânnya' sè ta' onèng. Dhâddhi neng NU ka'dinto bâdâ kepengurusan. Bâdâ èkoca' syuriyah, bâdâ tanfidiyah. Pas bâdâ jenis kementerian sè èkoca'aghi Ponapa perangkat organisasi? Ponapa lembaga Muso Banom? Napa lembaga? Adalah perangkat Nahdlatul Ulama sè berhubungan bân bidang tertentu. Bidang pendidikan, LP Ma'arif, bidang dakwah, LDNU, sè bidang sosial, bidang pertanian, bidang pesantren, macam-macam, RMI, bân semacam. Mon sè èkoca'aghi Banom, badan otonom, berhubungan dengan kelompok tertentu. Mon kelompok lakè'an dhât-ngodâdhân, èkoca' GP Ansor. Mon kelompok na'-kana' pelajar, èkoca' IPNU. Mon kelompok mahasiswa, èkoca' PMBI. Mon kelompok orèng seppo binè'an, èkoca' muslimat. Mon perempuan dhât-ngodâdhân, mamot-mamot, mama muda, ghâruwa nyamana fatayat. Mon mahasiswi, nèka nyamana IPNU, IPPNU. Nèka berhubungan dengan kelompok tertentu. Lah, ka'dinto jelas. Jhâ' sakèng nyettah nèka pon ta' kowat mimpin naghârâ. Bâgi ka NU marè. Pasèra, Pa', sè dhâddhi presidenna? Iyâ, sè dhâddhi presiden, ketua tanfidziyah. Sè dhâddhi DPR-a, MPR-a, iyâ Dewan Syuriyin, Syuriyin è pusat. Jadi ghenna' ka bâbâ kabbhi, jiyâ. Sampè' mon è wilayah èkoca' PWNU, pengurus wilayah, è kabupaten èkoca' PCNU, pengurus cabang, neng è kecamatan MWCNU. Pas ngoca', pasèra sè dhâddhi tentara? Anèka tentara. Abo, Banser ka'dinto luar biasa, tarètan. Sakellas Habib Lutfi sampè' adhâbu nèka. Dhâbuna beliau, "Andaikan saya nanti diperintahkan oleh Allah masuk surga dan bisa membawa seseorang, saya tidak akan pernah masuk surga pertama kali kecuali Banser masuk pertama kali ke surga," nèka. Nèka. Anapa? Anèka ako'-roko' dhibi'. Mon TNI nèka, tarètan, palèng santa' bintangnga bintang lèma'. Anèka bintang sanga'. Semboyannya napa? Berani mati, takut lapar. Kan èngghi. Èsoro, èpakon bân kèyaè, "Ya', ya', Cong." Ka'dinto. "Mellè roko'." Èngghi. "Ya', pèssèna." Lagi mellè roko' Samsu mangkat. Anèka biyasana, Pak, ka'dinto. Anèka mendhek, yâ. Maghi mendhek, Cong. Aroko', Cong. Manabi bâdâ karidaan. Tapè hebat nèka Banser nèka. Mangkana Habib Lutfi mengatakan, "Saya tidak akan masuk surga pertama kali kecuali Banser masuk sebelum saya." Tepuk tangan untuk sahabat-sahabat Banser. Luar biasa nèka, Pak. Mon Rossi nèka, Pak. Nompa' sepeda, bâdâ ghâruwa, tong, sanèka ghâruwa, Valentino Rossi. Ta' rèng lorong biyasa nèka. Mon nèka sè anyama TNU nèka, Tentara Nahdlatul Ulama Banser panèka. Bâdâ polè kancana, apa wa sè celleng rowa? Pagar Nusa. Lah, jadi jhâ' sakènga arèya TNI-na, Pagar Nusa ro polisina dâ' iyâ rowa. Agandheng jadi jhât, Pak. Wuh, nompa' sepeda ngawal. Abdhina kan mobil kèri, sabâ' è ghurâ' kebbhunna salam. Serrèng bilâ konjhângan lebur panèka, sè èambâ' mobil kèri, dipuji tidak terbang, dihina tidak tumbang. Gerbang, gerbang sanèka. Ya telpon malolo bilâ konjhângan. Gerbang, gerbang, can lu jhâ' ru-kaburu lè' mon locot labângnga apa ghâbây pangellasan, can. Gerbang, gerbang. Lah bilâ ka'dinto mara lebur, sè èadâ' panèka. Tuwiu, tuwiu, tuwiu. Enga' rèng lapar. Tuwiu, tuwiu, tuwiu. Sè lebur bilâ ka Banyuates kan lorong malarat, persis è ka'dinto. Jhâlânna tol, tol ngantol. Rang, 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 rang. Jhâlân dâ' tèmor, ma' dâ' tèmor, dâ' ma' dâ' sèra. Dâ' bârâ', aobâ ka tèmor polè. Arapa jhâ' tabelleccar. Allahumma shalli ala Muhammad. Cerna', ghi, cerna', ghi. Tahun ghânèka, "Fayutfi'ullahu nuraka." Mon abdhina sareng para ajunan pas ta' ajâgâ bârisna bângaseppo ka'dinto, insyaallah abdhina sareng para ajunan, "Fayutfi'ullahu nuraka." Ta' kèra nemmo bârâ', ta' nemmo tèmor. Nèka bâdâ carèta, sempat ècarèta'aghi sareng ghuru abdhina. Lambâ' ka'dinto para rabu, bâdâ sèttong orèng kaya, soghi. Cokop, roma lantai bâllu', trek nem-ennem. Innova la lèma'. Laèn moghun mobil-mobil sè laèn. Binèna ngonyak. Ana'na tello jhina. Jhâ' pa'-empa' binèna. Ghâllu ra. Bârâmpa bân yu, maènga' nongoso, komona caca binè yu. Lakar rèpot mangkèn nèka, Pak. Mon rèng NU jhât sè èkakobâtèr napa? Para kèyaè bilâ amit ka para nyaè, ka' rowa, pas kèyaè mator ka binè, "Tennang, Lè', engko' rèya ta' kèra alako sè haram, Lè'." Pas dhâbuna nyaè ponapa? Yâ, angghep jhâ' sakèng mamot-mamot, patayat rèya, pas lakè amit. "Tennang, Lè', engko' tao, Lè', sè halal, kemma sè haram. Engko' ta' kèra alako haram." Jâwâbbhâ ghu ta' rèng nyaman. Napa jâwâbbhâ? "Engko' tao, Ka', mon bâ'na ta' kèra alako haram. Sè èkasossa engko' tako' bâ'na alako sè halal." Allahumma shalli ala Muhammad. Terros, jhâ' rèng jhâghun cè' dântos ghâjâ'. Wah, apa rè, mon kèng pas ko' ngocola' carètana NU, dâ' iyâ, dâ' iyâ, apa na? Tèdung, Allahumma shalli ala Muhammad. Boleh. Nah, iyâ. Jhâ' cè' dântos ghâjâ'. Moghâ-moghâ manfaat. Minimal ajunan sè neng è po'-compo' serbek mangkèn pèdhâ ollè alè' ghellâ' kasokan sanèka. Moghâ-moghâ manfaat. Barokah. Ngartè, ghi? Dhâddhi, carètana saka'dinto dhâbuna ghuru, lambâ' bâdâ orèng soghi, orèng soghi ka'dinto marabu andi' roma rajâ. È bâkto ka'dinto hari berlalu, berganti minggu, berganti bulan taon, rèng seppona sèdhâ, pas akarè na' potona. È adâ'na roma ka'dinto bâdâ kan beringin rajâ. Akhèrra sèttong sa'at, karna menghalangi pemandangan sasèdhâna rèng seppona, sareng na' potona ka'dinto ternyata ponapa? Pas ètebbhâng, èpogher, amarghâ mengganggu pemandangan. Ollè saponapa taon, ternyata ponapa? Padahal pèssè bânnya', roma ngacak, ta' korang ponapa, kaodi'ân ta' harmonis, panyakèt apo'-tompo' bân sabhârengnga. Akhèrra nyabis ka kèyaè panèka. Kèyaèna teppa' ka kèyaè NU. Sè mukasyafa nèka. Ngartè. Dhâbuna kèyaè pas ka saka'dinto. È bâkto nyabis, mator sè na' potona sè soghi panèka. Abdhina kèyaè, ta' korang pan-ponapan ampon. Ghunongan dhâri rèng seppo bânnya', kèng abdhina ta' tentram, segghut sakè', segghut atokar, rong sabhârâng pokok. Napa dhâbuna kèyaè? Bâ'na rèya karna la ta' arabât nandinana bângaseppona bâ'na. Bâdâ nandinana bângaseppona, ajâriyâ èbuwâng bi' bâ'na. Èpèkkèr terros enga'-kènga'è. Di-budina lako pas enga', èngghi bâdâ kan beringin, lambâ' neng è adâ'na compo' ka'dinto èpogher. Pas dhâbuna kèyaè, "Lah, jârèya! Jârèya kan beringin jârèya. Mè' bisa ka'dinto. Ajiyâ kennengnganna jin lambâ'. Karna bâ'na kennengnganna jin jârèya èpogher, ajinna sè èganggu ka bâ'na." Jhârna'an tarètan, maka sami dengan Nahdlatul Ulama. Kobâtèr mon pas Nahdlatul Ulama ka'dinto ta' èrabât, ta' èjâgâ sareng abdhina tor para ajunan. Kobâtèr tako' pas kajjinan kabbhi rèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghâ-moghâ manfaat. Ko berrit NU, tarètan. Berrit. NU ka'dinto luar biasa. Mon ta' kèngèng ètapaèn para kèyaè. Jhubâ' bâdâ rè, kan. Ajunan bâ' kennal la ka abdhina. Jhâ' rèng padâ ta' tao, ghun padâ temmo satèya kèya. Iyâ engko' dâ' iyâ kèya, yu, ka bâ'na, yu. Jhât satèya kèya ko' ghun sè tatemmo. Padâ ta' kennal, jhâ'. Padâ salèng dântos. Sapa Ki Imam Sutaci rè penceramana rè? Padahal ghellâ' ghi' buru sè ko' dâpa' ro kèng ghun ta' èlèma ko'. Toron di sepeda, èngghi, èngghi. Mon ta' kèng bâdâ sè tengngen, insyaallah ko' èpatoju' neng dissa' rowa palèng. Ya, tapè biyasa kan la, ta' masalah. Para rabu sè abdhina molja'aghi, di sinilah kemudian Nahdlatul Ulama penting èjâgâ sareng abdhina tor para. Pon, ghânèka jawabanna ghi. Singkat, padat. Dhâddhi ajâgâ barisan bânga. Nomer dua, mè' kodhu èjâgâ. Ah, ponapa mè' kodhu ber-NU? Jawaban sè nomer dua ènggi ka'dinto, karena Nahdlatul Ulama ka'dinto ampon mempertemukan harapan dan kenyataan. Mon ta' kèng èbimbing bân kèyaè sè bâdâ è Nahdlatul Ulama, abdhina sareng para ajunan ka'dinto. Dhu tao ka dhâddhi apa, ta' tao engko'. Mon ta' kèng Nahdlatul Ulama, para kèyaè sè bâdâ è pesantren bersatu, kemudian mendirikan sebuah perkumpulan organisasi bernama Nahdlatul, ta' tao ko' pas sè ca'-ngoca'. Karena aslina para rabu, ada beberapa harapan dan kenyataan yang kadang tidak sesuai. Contona kadhi ka'dinto. Bagaimana harapannya di berbagai negara ka'dinto gagal. Misalnya, harapannya adalah kadhi ponapa agama bân naghârâ bisa menyatu. Tapi kenyataannya di berbagai negara yang lain, ngakona Islam, taruh saja di Suriah, abdhina sè akompol sareng alumnina ri'-bâri'ân doktor profesora selama 3 hari ka'dinto. Napa? Suriah gagal menjadi negara Islam yang kaffah. Sè ka'dimma naghârâ bân agama ka'dinto bisa ajhâlân areng-sareng. Tetapi Indonesia, kalabân bâdâna Nahdlatul Ulama, antara ajaran agama bernegara ka'dinto bisa sèttong. Bahkan antiknya, agamana panèka lebbi dâri sèttong, nem-ennem. Islam, Protestan, Katolik, Hindu, Buddha, Konghucu, nèka nyamana agama. Nem-ennem, Pak, ta' tokaran. Bahasanya tidak sama, bahasa Madura, bahasa Jawa, Batak, Sunda, Bugis, dan masih banyak yang lainnya. Nèka tarètan. Bânnya', tapè ta' atokar. Madura saos, jubah bâdâ engko' atokar polana ta' padâ. Bhângkalan, hèdâ, betul? Ka Sampang, kakè. Mekasan, bâ'en. Sumenep, bâ'na. Jubah, yo. Patokar polana jârèya. Tapi justru antik. Mon Bhângkalan kan lebur, Pak. Nasè, nasè, nasè. Lepet, lepet, lepet. Aqua dingin, Aqua dingin, Aqua dingin. Nasè kaè, kan mèng pon èbis ghâllu, kan? Kakè jiyâ tuh bârâmma, kakè jârèya. Ya kan, Sampang, nih. Bâk tengngen abdhina, jâ' bâk segut-segut, bâk kita pangghi bânnè. Ngallè dâ' Mekasan. Di, otangnga bâjâr, Di. Bân 3.000, Di, ri'-bâri'. Ya, otang polè 10, 13.000, Di. Sènga' bâjâr, Di. Laèn, kan? Terros maso' dâ' Sumenep. Sumenep ka'dinto, ko' ta' carèta anu rè, kan. Maso' neng è Poncabrâ' laon jâ' molana neng è anu, Praghâ'ân la ghâllu. Kan pintu masuknya nèka neng duwârân nèka, terro ka Jeddung nèka. Alèlèt ka dâjâ, ka Praghâ'ân dâjâ. Nèka lebur nèka. Iyâ, jeddhân. Pola marè ngoca' ka Marahwe. Jul, jhân Pa' Mahli. Lebur nèka. Sè lebur binèna bilâ ka pasar, ghuru. Lok-olokan, ri'-bâri' tepangghiyâ abdhina. Buak, buak. Ngapa? Buak. Apa? Ta' mellè bâbâng. Apa? Bâbâng. Anèka Praghâ'ân nèka. Terros, nèka Jeddung. Arè makè Praghâ'ân jâ ta' padâ jâ, yu. Terros di Praghâ'ân dâjâ, terros ka tèmor, Prenduan. Èng Panas. Arè Èng Panas, ya. Halo, halo. Arè Èng Panas. Èng Panas ka dâjâna. Èng Panas ka laon laèn polè, ya. Lebur Èng Panas ka laon. Adhu, Bu Nè, jhâ' engko' la marè ngoca' ka bâ'na, Bu Nè. Adhu, ma' ta' mangkat bâ'na, Bu Tip. Dâremma bâ'na, Bu Ji? Ta' nèka biyasana. Nèka bahasa napa? Èng Panas ka laon. Terros Karduluk, dâ' dâjâ dâ' attas, terros ka Gending, dâpa' ka Bilapora, terros Rombia ghânèka. Laèn polè ghânèka, Pak. Bhikan mon dhi' bulâ bâri' ojhân è compo'. Apa ma' janggal bân saè? Jhâ' engko' ghun ngoca' dâ' iyâ ma' pangoso' bân saè. Rammè, jhâ. Laèn, kan? Laèn, ta' padâ nèka. Rombia terros ka tèmor Buluto, terros ka Gili Genteng, terros ka Polo Gapora. Laèn polè ghânèka. Napa? Mon bulâ ènggi bhâi, tapè san la molè wampo ta' diapa, Jo'? Bah, sè lebur bilâ pangajiân, kan, Pak? Bilâ pangajiân, kan cè' lebur dâri tang-bâtang, nèka. Lebur, nèka. Nyabâkan. Nyabâkan. Biyasana ghuru salèng tanya, "Eh, napa?" "Bâh, dhâddhiyâ hadir ka pangajiân?" "Bâh, hadir." "Bârâmma carètana?" "Poko'na dhika nangalè lawa'an rukun famili ghâruwa, nangalè dhika?" "Nangalè." "Buh, pokon kèyaèna alocowan bân ghâdhiyâ." Nyaot sè sèttongnga, "Dhika hadir?" "Hadir." "Bârâmma essèna?" "Jhâ' bulâ tèdung." "Bâh, bârâmma?" "Ta' tao kèya bulâ." Nèka carètana, nga' ghânèka pon orèng tèmor Sumenep nè. Masa kita atokara polana bahasa nè? Alhamdulillah, jawab dengan tegas, "Siapa kita?" Pakajâ, dâ' iyâ wayu. Wah, dung matèdung bâ'na. Siapa kita? NKRI. Pancasila. Tepuk tangan untuk Nahdlatul Ulama. Ngartè sampèyan, ngartè? Aduh, dhika ghuna ghellâ' akopa', ghulâ dheng-padhâdhengngan è attas. Dung matèdung dhika. Coma ta' lèka kancècèk manossa mara ghânèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngartè, ngartè. Para rabu sè abdhina molja'aghi, apa can ko' molaè ghellâ', ro? Arè ta' kèra tao, rè, yâ. Ta' kèra tao. Èkaloppaè, palèng sè enga' ghun. Gijidan. Bhikan bulâ karè dâpa' kèng ta'an. Lah, ra-karèna dhibi' song-songan rè terkontaminasi apa? Bisa Sumenep ka tèmorra, bisa Sumenep ka bârâ'ân. Kèng coran terkontaminasi ka Mekkasân, pasiyan nèka. Bâ'ân. Kèng Sumenep sè ka tèmorra, insyaallah ka'ènto bâk, anu, ka tèmorra ka'ènto ka song-songan ka tèmorra terpengaruh bi' Ambunten. Laèn panèka coba-coba bisa-bisa ghi. Mon sè abdhina serba bisa. Jhâ' bunglon panèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngartè, ngartè, ngartè. Paham, ghi? Paham. Dhâddhi ghânèka, tarètan. Jadi, abdhina sareng para ajunan, anapa jhâ' nomer duwâ' mè' kodhu bârâ'na? Lah, jârèya kan, ju tao. Hah? Arabât. Ajiyâ mer sèttong arabât ajâ. Dâremma jhâ' kèyaèna ghi' ta' molè la ta' tao rèya. Ampura, Kaka. Lesso ko'. Ojhân bâ' iyâ ya apa? Ya, malaikat Mikail ta' katèngneng rembhâk ongghu. Allahumma sholli ala Muhammad. Napa jhân sè nomer duwâ'? Mempertemukan harapan bân kenyataan. Kita èajhâri arebbhân dâlem beragama, bârâmma abâ' sè semma' ka Allah, bisa adhikkèr ka Allah. Tapè kenyataanna, sapa sè bisa adhikkèr ros-terrosan rè kabbhi rèya? Molaè ghellâ' jhâ' enga' bân ka Allah. Jhâ' makè sè nèngghu mik padâ. Tetapi paling tidak NU ka'dinto telah mempertemukan harapan dan kenyataan. Sèngghâ bâdâ napa? Nih, nih, bâdâ haul. Haul ka'dinto dhâri pènterra para ulama, tajemma pèkkèrra para ulama Nusantara. Sèngghâ abdhina sareng para ajunan èberri' cara, èparèngè cara. Kadhi ponapa abdhina sareng para ajunan ka'dinto harapan bisa adhikkèr, enga' dâ' bângaseppo. Sampèyan onèng nèka haul carètana, torè carèta'aghi sakonè' nèka. Bagian dari budaya Nahdlatul Ulama, sè saat samangkèn carana para kèyaè mempertemukan abdhina sareng para ajunan, kennal jhâ' bâdâ Allah, kennal jhâ' bâdâ Rasulullah, kennal jhâ' bâdâ bângaseppo, nyokkorè nè'mat, asabbhârin dâ' ka sadhâjâ bâlâi. Nèka carana para ulama, tarètan. Lambâ' nèka sanèka, tarètan, ma' pas bâdâ haul. Kèng mangkana haul nèka bân orèng pas èkoca' bid'ah. Karena Rasulullah tidak melakukan, ya rèpot mon nga' jârèya, tarètan. Kan enga' sè ghellâ' rowa kan bâdâ orèng, engko' ta' noro' NU satèya, engko' noro' NU sè lambâ'. Kan padâ bân ngoca' engko' noro' Islam satèya, ta' noro' Islam satèya, noro' Islam sè lambâ', dâremma. Kan rèpot, bid'ah kabbhi rèya, naraka kabbhi mon dâ' iyâ. Lambâ' masa bâdâ pesantren, lambâ' masa Rasulullah bâdâ tadâ'? Tadâ' masa pesantren napa sanèka? Pengasuh Haji Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan tadâ' ta' nga' ghânèka lambâ'. Rasulullah makan tiga jari. Beliau adhâ'âr menggunakan tello' jari. Apa sè èdhâ'âr korma, Pak? Mon èparèngè rawon, pas tello jhâri. Pas kèyaè penceramah. Ghun dâpa' èdhâ'âri rawon, ikut sunnah Rasulullah, pas èdhâ'âr ghânèka. Ceramah selanjutnya adalah yang mulia dalam rangka haul masih kepada beliau disilahkan. Entos ghâllu, rawon ya ghi' kalè saparo. Mon jârèya tello', ya mon ngangghuy sèndok. Insyaallah makè 2 mennit ranta bân ra'-kora'na nè. Allahumma shalli ala Muhammad. Tarètanna mara nèka, tarètan. Pon. Sanèka, lambâ' panèka, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan pas bâdâ ayat nganèka. "Fa idza qadaitum manasikakum fadzkurullaha kadzikrikum aba'akum aw asyadda dzikra." Aw kama qal al-ayah, mon sala tegghurraghi nèka. Ta' patè apal nèka, penceramana loppa'an nèka. Artèna nga' nèka, lambâ' nèka jhâ' carètan, mon orèng marè hajji, ampon napa, melempar jumroh ghâruwa, Allahu Akbar, sanèka ghâruwa. Nah, anèka pas ju'-toju' neng è Mina nèka jhâ' ju'-toju'. Anapa sè èlakonè? Ta' carèta'an bângaseppona. Mereka ini membanggakan bângaseppo. Engko' rè ghi' toronna bhuju'an. Tang bhuju' lambâ' bu nompa' kerocok mon entar Gunung Raos. Tang bhuju' lambâ' bu mon acopa budhul rè. Tang bhuju' lambâ' nga' rèya, nga' rèya. Jadi membanggakan bhuju'. Nyebbhut acarèta ghus-bhâghussa bhuju' dan membanggakan itu. Pas ètegghur bân Allah, "Mon bâ'na marè hajji, fa idza qadaitum manasikakum, fadzkurullaha kadzikrikum aba'akum aw asyadda dzikra." Ènga'è Allah, adzikir bâ'na ka Allah, dil-modil bâ'na rè enga' dâ' ka bângaseppona. Lha, dâri ayat ka'dinto asbabun nuzulnya tegghurna Allah lèbât Nabi Muhammad dâ' orèng sè lagghu acarèta bângaseppona, maka sareng para ulama èghâbây cara. Napa? Sèttong, merupakan parènta aghâma abdhina sareng para ajunan èngghi ka'dinto adzikir ka Allah. Tapè nomer dua, ta' èlarang abâ' nga'-ngènga'è bângaseppo. Maka pas èghâbây acara, nyamana haul, bân taon ètahlilin, èsadekaè, èdu'aaghi, alhamdulillah. Ngartè la, ngartè, ngartè. Carètana haul ghânèka, tarètan. Mon sacara harfiah, haul nèka artèna haulun, bisa andi' artè sakolèlèng, sakitar. Tapè bisa andi' artè haulun nèka 1 taon. Mangkana haul nèka èma'naè ghânèka, bân taon pas bâdâ kegiatan nèka. Napa? Adzikir. Adu'aaghi bângaseppo, acarèta ghus-bhâghus bângaseppo, para ghuru lambâ', acarèta muassis Nahdlatul Ulama nèka. Lha nèka ta' èlarang. Kèng, jangan lupa esensinya, kita molaè ghellâ' karena tahlil, pon. Lah, ara, apa sè sala dengan haul? Mara sè tèko' terro taowa. Mara jawab. Setuju tidak dengan haul? Mangkana orèng kodhu tao kacarètana. Malè ta' jân-jân obâ dhâddhi jân-anjin. Ngartè? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka carana para ulama, tarètan, mempertemukan antara harapan bân kenyataan. Ngartè, ngartè? Ghâ-moghâ manfaat. Jadi, kalabân Nahdlatul Ulama, abdhina sareng para ajunan ampon èbimbing, èbimbing kaangghuy terros aktif neng è kompolan ka'dinto. Abdhina ghellâ' apèkkèr neng è atè, tarètan, ghuru abdhina kaojhânan, tarètan. Yâ, ghuru abdhina ka'dinto kaojhânan. Abâ' apèkkèr, enga' engko' polè rèya bârâmma. Beliau adhâbu ta' patè sehat. Beliau adhâbu songkan. Aslina abdhina jhughân mon ta' kèng mungkin barokana du'ana ajunan abdhina. Abdhina, Pak, ghi' bhuru mator ka kèyaè. Aslina okoran abdhina bâjâna matè ampon. Ma' ta' matè, ayu. Mon jhât kadar ghulâ engko' ètemmo 242, yu. Tèngghi, tèngghi, yu. Kan soro ko' ta' patè mana jân kaulâ. Adâ' ghârâ konco' lemmes bungkel, tarètan. Ah, kadar ghulâ tèngghi, tarètan. Tensi darah, tekanan, mèngè tèngghu napa? Perawat nèka ta' ghâr ta' parcajâ. Sampè' anu, boh, mabâ, jân. Anapa? Ètemmo 80. Èpar 30, tarètan. Wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Matè. Kaulâ Asllina matè iyâ ongghuna. Kèng alhamdulillah. Mungkin barokana ajunan. Ghun èpanyong-ronyo sakonè' ghulâ. Ca'-ngoca' matè, ra. Sèdhâ dâ' iyâ. Cè' saran dhika. Allahumma shalli ala Muhammad. Bermanfaat. Jadi ghânèka ponapa mè' kodhu ber-NU? Ampon terro lanjhângan, din lebbi la polè. Mèka sè palèng akhir, ambuwâ kaulâ pon. Sowan. Terros. Ya, mara ghettè sè ngoca' terros, ya. Lesso, lesso, ghi, lesso. Ya, lesso apa dhika jhâ' kunju' toju'? Berkat bâdâ, aèng bâdâ. Bâdâ sè songkan. Sè songkan è po'-compo' mandhâr dhuliyâ bârâs. Ajunan sè ta' patè saè mandhâr dhuliyâ saè. Mandhâr dhuliyâ pasèhat sareng Allah. Ta' langkong jhâ' ghun amèn malolo aparèksa pècet sambi. Mon ghun amèn malolo ta' kèra bârâs. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè palèng akhèr, ambu arè ko' la. Maksodda mon ojhân dâ' remma, no? Makè molèya padâ ta' bisa kèdâ, iyâ, ro. Terro, dâ'. Ngala' arè' bi', no. Mara ko' patè bâkal. Iyâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon. Anèka tarètan. Intina ajunan bahwa kita ber-NU ka'dinto bagian dari ajâgâ, kemudian ka'dinto jhughân carana para ulama mempertemukan harapan bân kenyataan. Sehingga aghâma naghârâ nèka bisa kompak, ta' tokaran. Bahkan tong-sèttongnga naghârâ sè ghun bâdâ ya Indonesia rèya. Lèma' aghâma, bhângsana, bhâsana ta' padâ. È Suriah, aghâmana padâ, padâ Islamma. Bhângsana, bhângsa Arab, aghâmana padâ Islamma. Tapè sampè' mangkèn salang perrang, sè matè'è Allahu Akbar, sè matè Allahu Akbar, sè kemma sè sala, yâ? Parcajâ enten ajunan? Parcajâ, bhunten? Parcajâ iyâ, ta' parcajâ iyâ, sè pentèng ko' la madâpa'. Ghi' korang bârâmma, tong-sèttongnga naghârâ rèya. Binè'an bisa nompa' sapèda. Binè'an jârèya mon ro nompa' sapèda. Aduh. Lar-ngolar ta' toka jhâlân bhârengnga. Mèngè tabra' motor bhârengnga ghun sè èokoma. Oh, jhâ' nompa' sapèda motor. Pas kodhungnga pabâ'-kebbâ' dâdân. Tako' ta' tao jhâ' andi' kalong. Mangkat. Ghâjâ' bâuna mènnya'. Wa, apa, orèng la bâdâ neng è partellon Pasar Bragung rowa. Bâuna mènnya' ghi' cekka' wa neng kebbhunna salam. Ulu. Mènnya' capa apa, ca'na kaulâ? Ah, kalakèn bhâi, Bu'. Mon aomroh, Bu'. Ta' ollè, Bu'. Ghânèka can, neng è sèttong kètab, saporana ghi, nèka bagian dari akhlak. Sè lakar jhât èpakon neng Nahdlatul Ulama, terutama yu-yu rèya. Sè adhung-kodhung Nahdlatul Ulama, pacakep, totop orat jiyâ pateppa'. Polana ri'-bâri'na abdhina tapangghi. Bâdâ orèng akodhungan. Ècap akodhungan neng ka Nahdlatul Ulama, tarètan. Adhu, cakep mon ka attassa. Kèng bâ ka bâbâna calana'an. Sala orèngnga koros, persis bettès sè nga' carang ro dâ' iyâ. Ca'èpon abdhina tarètan jhâ' la pabâli ka kala' mellèyaghi bintil ghâi kadhibâl dâ' iyâ ta' la padâ bhâi, can. Bâ ongghuwân mè' tolè Kè Hasyim, yu. Sènga' lho. Awas binè'an rèya. Ko' makè dhiyâ, ko'. Abâ' bâkto jârèya jhât bâdâ ghâmbhâr NU kèya. Yâ tek-ngètek pojhur abdhina parappa'na jakètan ètotop sareng abdhina. Tako' sè ghudhâ padâ. Mara pateppa' binè'an rè aurat, pateppa'. Totop aurat, jhâ' bhuto aurat. Empa pagghun lok-mellok. Allahumma shalli ala Muhammad. Èghighiri pèra' lè'-ghellâ'ân. Tadâ' todus sakalè. Coma ta' la kakan cek-cek manossa ngajhi rèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi para rabu ngèrèng neng è Nahdlatul Ulama abdhina sareng para ajunan harus benar-benar jhâ' sampè' kalowar dâri Nahdlatul Ulama. Mon bâdâ hal sè ta' paham, ya tanya mara. Karena apa-napa? Ya kita ini kan keluarga, ternyata. Mon bâdâ sè ta' ngartè Nahdlatul Ulama, ajunan jhâ' tos-potos dhibi', tapè atanya. Nyabis ka kèyaè. Bilâ èjellassaghi bân kèyaè, èjellassaghi sareng kèyaè, ajunan jhâ' apal-pal. Adhu, jhâ' rèng anu ka'dinto, jhâ' rèng anu ka'dinto, jhâ' rèng anu dâ' remma, kèdingngaghi. Apal-pal. Ngartè? Ghânèka carana. Ya kan kita keluarga bârâmma, mennengnge keluarga ya kadhâng neng NU, saporana rè kan padâ NU kabbhi ya. Kadhâng jhâ' ta' setel. Bilâ ta' setel rè persis dâ' remma keluarga, ro, bâdâ eppa', ana', embu', lakè, mattowa, binè, kaè, nyaè. Akompol kan? Kan kadhâng ta' setel, betul? Sè kaèna ngoca' ka manto kompoyya sè anyar, "Tao andi' manto dhujân tèdung, ngakan cè' dhujânna." Acarèta ka tatangghâna. Sè manto kompoyya ajâwâb, "Tao la andi' kaè la towa, la dhâplok, la pera' matè, ya ghi' la ghu cè' crèmèn colon." Salbut ta' salbut? Salbut. Neng NU jhâ' dâ' iyâ, tarètan. Jangan tambahkan kata-kata di Nahdlatul Ulama, sehingga Nahdlatul Ulama semakin ditertawakan. Mari kita biasa berbeda, jangan paksakan kenyataan itu satu, karena keindahan itu terletak pada perbedaan. Sanèka. Ngartè? Kita biasa berbeda. Mangkana odi' ngèrèng jhâ' patè kang-sakakang. Nahdlatul Ulama rèya gerakannya ya wasatiyah, jhâ'. Ta' patè jelas rèng NU kadhâng, jhâ'. Dengan ta' jelas nèka, mangkana kita hebat. Hebat. NU biasa lambat. Biasa ghânèka, jhâ'. Mangkana sampè' mangkèn NU nèka èancora bân Amerika, ta' ghellem ancor, anapa? Ècapo' lambat ghânèka. Èberri'na drone. Rapat MWC NU Pasongsongan. Mabâdâ harra mangkèn, pokol 8 acarana. Èkèrèm dâri drone. Oh. Pokol 8 kan acarana ghi. Pokol 8. Leddhu', saporan kan ebbom nèka, yu. Leddhu' kol 8, pokol 10 dâteng undangan. Kan salamet. Adâ' sapowan, sapa rèya sakra rosak rèya. Mangkana NU nèka hebat nèka. Sampè' mangkèn ta' bisa dideteksi nèka oleh badan intelijen manapun nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghânèka, memang hidup tidak semudah yang kita pikirkan, walaupun tidak sesulit yang kita bayangkan. Ta' osa kang-sakakang odi'. Menjadi paling akhir penutup sè bisa padâ pabdi napa-napa. Nèka bâdâ carèta-carèta, ajunan kèr-pèkkèr dhibi'. Rèng NU panèka jhât biyasa ampon nga' ghânèka. Abdhina èdhâbuwin ghuru abdhina, asmana Kè Maimun. Kè Maimun èdhâbuwin Kè Nasir dâri Sampang. Kè Nasir ka'dinto ca'èpon ghâdhuwân tatangghâ. Mèskèn, ponapa ghi' bânnè mèskèn sè ka'dinto? Angghep orèng sabiyasa, pas ècapo' panyakèt kanker. Akhèrra ècapo' panyakèt kanker ka'dinto èbhâkta ka Sorbhâjâ jhâ' molaè tambhâi. Ternyata dan ternyata kanker ka'dinto napa karo istilah stadium ghi. Napa? Stadium. Stadium 4. Mon bisa nèka stadium 5 ka 6 jhâ' mola. Anapa? Karena ta' bisa tambhâna pon. Sobung tambhâna. Dokter atabi' pon. Èvonis bân dokter orèng nèka palèng abit 20 arè matè. Nangès kabbhi tatangghâna nèka pon tarètan. Nangès kabbhi tarètanna, eppa'na, embu'na, apa napa? Rèng seppona nangès, na' potona nangès sadhâjâna pon. Lekkassa èbhâkta palèman panèka orèng pon. Èdântos bi' tatangghâ, bi' tan-tarètanna, bi' na' potona. Rèng can dokter 20 arè matè. 15 arè jân lemma bâdâna. 16 arè, 17 arè, 20 arè, sampè' sabulân, ta' lem tè-matè bânnè. Sampè' 2 bulân. Karna 2 bulân ka'dinto ta' ghellem matè, tarètan, ternyata orèng ka'dinto pas obâ pèkkèran. Engko' alakowa ta' kellar. Sakowat dâri sakè', atambhâ ta' andi' apa. Engko' can èvonis 20 arè matè, ya ta' lem matè. Akhèrra orèng nèka pas ngènom Endrin, tarètan. Ngènom Endrin, ya, sè laèn, onèng ka Endrin ajunan, yu. Iyâ, Endrin, Endrin. Apa? Terus bân rowa. Sè èghâbây obâdhâ bhâkor, èkettes hama mon nambâyân rowa. Ya, èontal, ya, ènom, ya, ngelbâk, yu. La nangès sakeluarga. Aduh, ya Allah, èkèrèm ka ma' sakè' polè, yo, bâdhi. Dâpa' ka ma' sakè' nèka, tarètan, ternyata ta' ngota. Wah, wah, nèka. Pas kalowar kol-kol nèka, tarètan. Ternyata dan ternyata, Endrin sè ènom bânnè nyerang jantung, bi' paru-paruna, nyerrang kanker sè bâdâ panyakèt, ghuru èmodol kalowar kanker nèka, tarètan. Akhèrra napa? Sampè' mangkèn bârâs kara' dâ' polè, tarètan. Wis, jhâ' ghellâ' ta' langkong abdhina ta' nyoro ajunan ngènom Endrin, lho. Bâ, bânnè, bânnè, enten. Pas serius, jhâ' tèdung mangkana mon pidato ko'. Bâ, bânnè, bânnè. Bâ, mara, Pa'. Tako' pas molè bâdâ rajina sè songkan è compo', pas ngoca' ghi', "Lè', pangajiân ghi' bulâ alhamdulillah, Lè', bân abit la ta' dhuli bârâs, Lè'." Ya' bâdâ kèyaè ghi' buru duduwan apa? Apa can, Ka'? Ro ngènom Endrin, kèyaè. Wah. Sènga' engko' ta' ngoca' dâ' iyâ, ya, bâdâ rekamna la, buktèna la. Engko' jhâ' co-koco, jhâ'. Ètola'è, bân. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon cokop ghân Endrin bhâi, ghâ-moghâ manfaata. Ghâ-moghâ manfaata. Pèkkèr dhibi' bahwa kita adalah hari ini merupakan bangsa yang dipilih oleh Allah, ditempatkan di potongan surga yang terdampar di Nusantara dan kita sebut sebagai Indo. Hari ini korang napa abdhina sareng para ajunan? Kita panèka luar biasa, ampon. 30, 50 macam bahan tambang sè bâdâ è dhunnya, 30 macam bâdâ neng Indonesia panèka. Mangkana Indonesia nèka kaya, tongkat saja ditancapkan menjadi tanaman. Korang napa? Bâko dhâddhi pèssè. Napa? Dhâddhi napa mangkèn? Korang napa Indonesia nèka? Maka pasanta' sokkora. Ghâ-moghâ abdhina sareng para ajunan lewat Nahdlatul Ulama kalaban rangka peringatan Harlah, hari lahirnya Nahdlatul Ulama sè kapèng 99, yang dikemas dengan Haul Muassis, kita adu'aaghi bângaseppo, ghuru abdhina tor para ajunan, wabil khusus pendiri Jam'iyah Nahdlatul Ulama, ghâ-moghâ abdhina sareng para ajunan, iman Islam abdhina sareng para ajunan, ongghu-ongghu èparèngngaghiyâ sareng Allah, bânnè namong ètètèpaghiyâ. Karna mon ghun ètètèpaghi, bilâ sèdhâ, naudzubillah, ècabut bân Allah, akhèrra napa? Abdhina ajunan matè ta' kalabân nyambi iman, naudzubil. Ghâ-moghâ manfaata. Bhâghus beccè' mornè dâri Allah, sala lopot mornè dâri budhuna abdhina. Abdhina ta' maksod aghurui para ajunan, abdhina ta' maksod wa-matowa, sadhâjâna abdhina anokel dâri ghuru. Abdhina paghi' bertanggung jawab è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abdhina bhâkal èhesab sareng Allah. Ghâ-moghâ hesab abdhina, hesab ajunan sadhâjâ èpadâmanga sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakadza iktafaina, afwan wa syukran, dumtum fil khairi wal barakati wan najah. Allahu ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfis sudur, wa huwa ya'khudhu fi aydina bima fi salahul Islam wal muslimin. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.